Prvo mesto, Jakov Dobreski od Skopolska. Juriš li je? Aj, brato, Miklaj! Najmlad nadprevarovač nad prevarom. Ima jedno malečko. Kaleniko. Ima! Čekajte, sad ću. Kaj je? Evo! Ajde, doj. Daj si. Ajde! Nole. Tili si. Nagrada ako možemo da dodeli naši od reprezentativec Antonio Ristevski. Pa da te pati Maja da produžiš. Dojdi vam. Lekker. Bravo.